Exactement. Oyebi, bato mosusu awa kokoma moto monene ya neti toloba likambo ya doto, c'est-à-dire misusu bakoma komona soki awa déjà comme awa bacompteur ezonga ya zéro, donc soki osali makasi no te, oleka moto te, obia soki yo okotisi boye, moto mpe akotisi boye. Donc wana adémontre yo sikoyo, ti on dirait ye aleki yo, ye ale oh, ye mpe abala wa, me nga nakobala na mboka. Omoni, donc ekoma na mwa nini oyo? Wana buzuba. Na mwa, moi j'appelle ça de l'orgueil mal placé. Très mal placé. Soit disant parce que okobala na mboka, c'est-à-dire tu as quitté ici, odi mwasi na yo, osali, okosala badépense wana to kuna. Donc okoma obima, on dirait yo oleki bamaster boye, aleya na makasi. Ti bango awa babali, kobala na bango ebimi facile, ya yo na mboka kuna sikoyo nda elakisi. Examen difficile. Ouais, examen difficile. Donc moi j'ai bossé, j'ai lutté. Tu n'as pas lutté, tu as gaspillé l'argent. Gaspillé l'argent. Oh, ça ba voyage ya pamba pour prouver na bato tolia, et puis ozongi ape na mwasi yango mpe un an ou 2 ans après, libala esi. Mwasi yango mpe abengani na ndako. Sikoyo, dans tout ça, c'est qui le con? C'est qui le con? Mais c'est ya ye moko. Alors voilà, omoni to wana ko masolo, il faut faire la préparation. Moi je peux pas aller faire des choses sous la pression. Alors, des jours je vois d'abord mon évolution ici, voilà, nazomona mpe neti nayebisaki yo banini, batraduction yango, batraduction yango, il faut mpe nini oyo ekɔta mwa mosaka. Mwa mosaka banini. Sikoyo yo sikoyo ozoloba mopesa dot na mboka, yo oza danger. Toleki baninga. Toleki baninga, mais awa sikoyo ata permis oza nango te, ata vélo pédale oza nango te. Est-ce que tu comprends? Maintenant, c'est qui qui trompe? C'est toi qui trompes ta conscience ou tu veux te faire passer pour ce que tu n'es pas? Hein? Donne ça la réponse. Yo ozokosa conscience na yo ou tu veux te faire passer pour ce que tu n'es pas? Voilà, na kamwa ya lisolo, je sais pas pourquoi les gens ils se font des défis inutiles. Voilà, neti oyo oloba likambo ya bato oyo ovandi awa, akosala fe na mboka, ake na boîte, asombi baboye boye boye, ah, baboîte eza te. Danger que tozanga. C'est que tu as choisi la facilité. C'est que tu as choisi la facilité, voilà. Parce que nga nalonga anse na 8000 km mpona kosala oyombi tu, franchement, je crois que je peux le faire. C'est bon. Baboîte wana, babanata wana, basanza wana, baoxon, tant tokende wana, toki bapetite, toki bina bamitu, toki bana mike avec 17 ans, 16 ans. Moi je me vois pas aujourd'hui nakenda lisusu na mboka neti olobaki, okenda na mboka, okende kota na baboîte, okende obina neti alaka kobina sero wana. Je sais pas. Après, moto na moto, neti moto na moto na makambo na ye. Non. Totala na mwa lisolo ya tribalisme, toclôture yango. Non, mais oui, tobeta mwa résumé. Tokobeta résumé, tobeta lisolo ya bato balongaka bakosala loyengo na mboka. Loyengo tosalanga quand on avait 17 ans. Il y a 20 ans, même moins. Même moins, 15 ans, 16 ans, 17 ans. Ta babasanja. Donc aujourd'hui, ça va faire plus de 20 ans dans quelques mois. Mwana mai so nalongo awa, bonaki mosusu wana kosala bameme loyenge ngongo moto okola ngai mpo na jeke mboka, mpona omona ngai, parce que nakendaka mboka, nake omona famille na ngai, nazalaka na intimité familiale, ozo comprendre, nanga basere na ngai, baneveu na ngai, banani bana, toza na bango na katimini. Omona nga to nake na oyo na Chetemba, na kosala bakozonga kuna, oyo nasombaki whisky na Chetemba, oyo nakanda kosomba whisky. Soki mosusu bawhisky na biso, topeka ngo na baebiza, topeka whisky na baebiza, topeka whisky na baboîte mystique, baboîte mystique na Oslo, banini, ozo comprendre, baboîte mystique na Oberhausen na Allemagne, whisky topeka, ozo comprendre, na koloba te. Et puis whisky na Chetemba na basese te, na basese. Wana okenda koaffronte bana. Okenda koaffronte banani? Baadversaire baza te, ya lokola PSG ezobeta contre Kara. Non, mais oui. Ya PSG ezobeta contre Kara. Bato mosusu, non, to bape likambo mosusu, bato mosusu tribalisme ekoma makasi awa na poto mpona parce que bakenda na mboka, bake koaffronte soit disant bato mo bakoma kuna. Bazwa mpenza babuts en cascade. Bafrappe ya mpe na bato oyo bafrappeke kuna, ah oui. Soki bana okutana ngombi kuna. C'est-à-dire akomi basemisi ye, donc na ndenge moko boye. Aleki. Aleki, azongi, akomi oh non, bango kuna boye boye. Akomi opposant, akomi songi, akomi opposant. Non, makambo wana tozongela yango. Donc beta mwa résumé na tribalisme po tokata, parce que résumé ka ndenge ezalaki, touti obeta lisolo ya tribalisme. Donc tosenga na bamaster oyo bazala na bacomportement na baattitude wana ya mabe wana ya baréaction moko tribal, botika yango. Tozalaka mwa todépasse mwa masolo ya mike mike wana. Tozongela mwa esprit oyo toyaki nango na basalle de classe. Na salle de classe. Oyo toyaki na bacollège, na balycée, na banini nini, omona te motu. Voilà, toyaki déjà mikolo mpe, parce que toyebaki basi déjà. Donc tozongela mwa esprit wana, mwa unité wana, mwa unification wana, mpona esala mwa bien. Totika masolo: oh, mais lui, c'est un comme ça, oh, ye aza boye, oh, moto wana aza boye te. Des fois bato misusu tovandaka boye, aloba: «Mais toi, on te voit pas.» Mais si tu me vois pas, soki omonaka ye te, soki omonaka nga te, c'est parce que yo na bafréquentation no walina, tu as déjà na bambuma wana. Trié. Tu as trié. Osala mwa panel na yo. Osala mwa panel moko. Ya bato oyo ofréquenteke. Ya bato oyo ofréquenteke. Donc là nga na koya kokɔta. Nabimi lokola intrus. Nabimi lokola intrus, nakomi on dirait kodéranger. Mieux na kati ya réseau wana. Vomi na kati ya réseau. Na kati ya réseau wana, na kati ya Et puis non seulement na bato misusu, c'est pas seulement le tribalisme, la jalousie aussi. Wana bato misusu oya kokɔta boye, même soki boyebani, mais na kati ya koyebana wana, yana mosusu des fois alaka grand ennemi na yo, mosusu des fois alaka grand jaloux na yo, akoya kosala kibomaster na moto na yo moko boye. Après na nsima wana sikoyo Akota yo. Abanda okɔta yo sikoyo. Et puis yo moko mpe osopa tellement boule que pire moto na yo, yo obosanaka tia pire moto na yo, au lieu défendre ye te. Kadia. Yo mpe aloko moboma mpe ka moto na Kadia Mpemba, donc Kadia Mpemba vungisi moko boye. Okomobomba mpe ka moto yango boye: «Oh non, ye boye boye wana, ngai na kovanda na yo te.» Tobanda osolola souvent te. Non. Ekomaka amasta ndenge nini, tocheke kaka le idéologie, évangile, moto. Sola moto na moto. Voilà. Bon, omoni ba Bah oui, parce que deux fois pire master no wana grand tribaliste contre nga, ndenge oloba nde kaka a nga moto ya makwa penda bale. Ebiyindi. Ye wana alobi: «Ah, donc c'est nalingi oyo bakoma moko boye.» Non, ye ndako aza nyoka moko boye, o ndako aza grand nyoka ndenge azalaka wana. Mais non, mais non. Bon, mpona lelo talaka ndongo mpe ekoki. Ok. Donc tikitsa tikitsa. Tsa tsa moto, en tout cas plaisir à trop. Plaisir à trop. Namoni. Parc de Soa, vraiment namoni mpe mopepa bien, ndele bazoleka, ah, calme. Namoni baémission to bandobeta yango mpe na Na libanda boye. Mwa libanda boye esalaka mpe mwa bien. Na hiver bata monto mpe tobeti. Ah, non, non. Monto mpe Louis Vuitton azolinga obimisa yango. Donc moto nga na obimisa yango, ya pas de souci, ya mpo obimisi poso na bison wana. Moto wana ifo ebimako. Poso ya bison wana ezolelaka malili, ezonga. Ezonga kaka mbala moko na niata yango, veut dire niatakas quoi. Mais oui. Mwana mai, toleka. Tolenga na biso.